Ҫӗр ытла ҫынна тӗрлӗ инкек-синкекрен хӑтарнӑ. Ҫӑлавҫӑсем хӑйсен професси уявне тата чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствине йӗркеленӗренпе 29 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Савӑнӑҫлӑ пухура ҫулталӑкри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнипе пӗрлех ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунисене чысларӗҫ. Савӑнӑҫлӑ тӗлпулӑва республикӑри чи хастар ҫӑлавҫӑсем пухӑнчӗҫ. Вӗсем тепре чухне хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшма васкаҫҫӗ. Уява Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов уҫрӗ. Кӑҫал пушарпа ҫӑлав служби 151 ҫынна вилӗмрен ҫӑлнӑ. 670 миллион тенкӗлӗх пурлӑха пӗтме паман. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунисене медальсемпе тата хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Чи хастаррисен йышӗнче шыравпа хӑтару службинчи пай пуҫлӑхӗ Александр Петрушкин. Вӑл нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшнӑшӑн хисеп хутне тивӗҫрӗ. Александр шкулта вӗреннӗ чухнех ҫӑлавҫӑ пулма ӗмӗтленнӗ. Мӗн пӗчӗкрен спортпа туслӑ пулнӑ. Паян ҫынсене куллен пулӑшу кӳме пултарнишӗн хӗпӗртет. 2004 ҫултанпа ҫӑлавҫӑ пулса вӑй хуратӑп, ӗҫлетӗп. Ҫынсене хӑтаратпӑр. Темиҫе тӗрлӗ, темиҫе тӗрлӗ ҫӑлавҫӑ ӗҫӗсенче ӗҫленӗ ӗнтӗ. Пирӗн ҫӑлавҫӑ ӗҫӗ вӑл темиҫе тӗрлӗ ӑнсӑран та эпир унта водолаз та пулса тӑрӑшатпӑр, альпинист та пулатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах пушар ӗҫӗсене те ҫӳретпӗр эпир. Аварисем машинасем пулсан та ҫынсене хӑтарма ҫӳретпӗр. Вӑрмансенче ҫынсем ҫухалсан унта ҫынсене шыраса тупса пулӑшу паратпӑр ӗнтӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин тӗрлӗ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене парнесемпе чысларӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫӑлавҫӑсен ӗҫне куллен ҫутатакан журналистсене те палӑртрӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтешсене те. Чӑваш Ен кӑларӑм ертӳҫине Елена Дмитриевӑна тата Чӑваш радио корреспондентне Оксана Верликовӑна саламларӗҫ. Журналистсем пушар хуралӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрле тӑтӑшах рейда тухаҫҫӗ. Профилактика пирки кӑсӑклӑ ҫыраҫҫӗ. Ҫынсене инкекрен сыхланма вӗрентессинче калем ӑстисен тӳпи те пысӑк. Эпир МЧСпа тахҫанах ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Ӗҫе вырнаҫнӑранпах ӗнтӗ пӗрле хутшӑнатпӑр, мероприятисене час-часах ҫӳретпӗр. Пирӗн ача-пӑча хаҫачӗ пулнӑран эпир ачасемпе ирттерекен мероприятисенче час-часах пулатпӑр. Унта пушара, пушар тухасран мӗн тумаллисене вӗсем вӗрентеҫҫӗ ачасене. Е пушар тухсан ҫав лару-тӑруран мӗнле тухмаллине вӗрентеҫҫӗ. Эпир вара ҫавна пӗтӗмпех хаҫатра ҫырса кӑларатпӑр та ытти ачасем те курса тӗслӗх илеҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсем яланхи пекех хӑйсен вӑйӗпе хатӗрленӗ концерт кӑтартрӗҫ. Журчат ручьи, Текут алмазными струями. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Елена Дмитриева, Семен Антонов.